Waangalizi watukufu mdungao ye Facebook FM, ndo mbushuriya asubuhi ndjema ya heri na baraka. Leo mardi iwafikiyo mwezi 24 wa septembre 2024. Baanda ridjipara harumwa i capitale ya Mwali, ono Fomboni. Imvua iyo irenge bandza, imaraiya wontsi wa uvuriya malahoni, renge ishabaha wadjau, ne risane, riwonese walio mbali na walio karibu, na uyeshelea wadjau tarehi baanda tarehi ndo hakimu. Eka udja wakati wandru warongowe tarehi, yoka wadjibu wandru wairongowe. Baanda pvandza djindji ho mfo wa Colonel Arifi Mustafa Bakar, ntsusubutu ndrongoa amba impaharo harumwa ilisiwa la Mwali nde ya environnement, irendeha hindru kashina mana. Mana arahitunda impaharo yekula suku rahima ngiro nonge ngiya moro, ngetrilwa moro, imiringi ya kutrulwao. Baanda mbose mvua ino yashuka mana yaka ikorema harumwa wakati mwendji, ilabda impaharo idjorengele hazi taabu kana amba impaharo ya Mwali yarendesheha. O mtrilo moro, o imiri utsindzwa harumwa imiro, inamna isikishao na ihai, wanadamu kawashinda washelea au wafikiria haizo Colonel Mustafa akozifanya harumwa ilisiwa la Mwali amba akohibu angamia, akohibu amana na mdru, ne i environnement harumwa ilisiwa la Mwali ikena mana. Mana rikona akola wandji ya mpaharo mbapvo, hautabu imiri, hauyendelea mbio impaharo harumwa ilisiwa la Mwali ikena mana. Nde Mnyezi Mungu namrehemu amladze pvemwa Colonel Arifi Mustafa Bakar, haizi juhudi azihentsi hunu ulemengu, mana rikona ngeruonao, baanda umlao wahe hata na leo inamna zidega zidjiriyo harumwa izimpaharo mbali na mbali. Ile mana raprofite, ronao imadji ya mvua yashuka yeno rimweshelea kabisa kabisa haizi juhudi para na mwana azifanya harumwa ilisiwa la Mwali. Ripvendze Facebook FM, renge shabaha shino, risane, rieshelezeze imadhwamana walio leo hususwani harumwa ilisiwa la Mwali. Wande mbio wastehi impaharo idjiparao harumwa ilisiwa la Mwali. Nde kazi si nyangu na thumma kazi si nyangu. Waihima hunu wangalie mpaharo ngono heu nde yangia. Ngono mdru alimita ule kakabidhishwa vulimwe. Nde sirikali ida zaka yeshinda, yadjitamuka, yanda mbio, yatria baho, yatria nguvu kabisa kabisa. Izo nde rikotsaha rimwambieni ukana amba o mfo wa Colonel Arifi Mustafa Bakar itasababisha harumwa ilisiwa la Mwali hata na leo impaharo iregea nyuma. Kaisi namna maro aka, mana waye akodji forcer, akopvinga yaende, wangia malavuni mbapvo. Hautunda impaharo, ne ya environnement harumwa ilisiwa la Mwali kena bari. Maskini. Kweli murimwe mwa mdru kaudjulia ladha paka ulawe. Eka ngona murimwe mwa utria mvuli, mdru pvendza ukutruwe, basi neka déjà ukutruwa suku warema djuwa mdru fikiri murule. Zo nde za Colonel Arifi Mustafa Bakar, wakati akaono kuona mauri zila afanyao zile, ule ujinga, basi leo wontsi wa Mwali ngwazieshelea amba karisuwa mina amba ritsoshinda ripare mdru, mauri nde waye ila djoshinda adifai mpaharo ya Mwali, mana ngerizuonao inamna ngeri hunu naneka mkoshinda mungalia haku mwana mosi tsohe ya wale, ule moro ware moro djule. Nde labda wano mvua ino yashuka pvano, itsotasababisha umoro ule ufe. Ile mnaruonao. Oh, wontsi watukufu, ngorodunga harumwa Facebook FM. Ndo mbushiriani bahati ndjema, rikopvira mbapvi ne rimoneseni, hau mweshelezani wadjau. Kana rihime, hau ntsi yatru, risikane mihono, ristehi ya environnement, rabu ya baharini, hata uwasuli ya malavuni, nde ino nde ya nkiba ya intsi. Ino nde ya nkiba ya intsi, ye nde mana rarenga ahula ino leo, ruonese mbapvi ne madji ya mvua yanu yashukao yanu, kana narihimeni hasontsi, risikane mihono, rionese Mwali wa kweli, mauri nde Colonel Mustafa Bakar, Mnyezi Mungu adjomrehemu, amladze pvemwa pvamodja na wanyahe, haizi juhudi pada na mwana azionesa harumwa ilisiwa la Mwali. Wadjamaa pia, salamu zanyu zidja, asanta, ndo mbushuriani mtsana mwema wa hairi na baraka.